Dihita saluhutna ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Neng masuk mahita tu prosesi. Alani pinangido mahita tu sudehita asa jongjong hita diinganat tabi. Prosesi dimulai. Kulinai di borgi nabadia hidup do bintang di sini di borgi do tubuh si palua di panggagata di Betlehem Portibion nordok hangolomon marida sondang ni tuhatari Hudul mahita saluhutna. Nuaeng masuk mahita tu hata patu jolo. Dapar jolo sian ketua panitia Natal lansia amang situa esna baban opu Felix asaro tu jolo. Orasma dihita saluhutna amanginang nahu parsanga pihami inang padita resort padita donda STH MTH na huhormati kami ketua lansia amang DJ Tilalahi na huhormati kami ketua dewan Koinonia amang situa Simamora na huhormati kami inang diakones Boru Sibarani koordinator lansia inang diakones inang Boru Hutapea songon udangan nami na mga liatiki rotu pesta Natal tahun na huhormati kami sudi pangulan agok tiki na mga liatiki rotu pestaon na hormati kami udangan nami ina Kamis ina Labu Baru kor ama dohot keluarga saluhutna nahu parsanga pihami na tua-tua nami opung boru, opung doli, dohot akka naposo bulung yanakon nami na mangaliatiki boiro tu perayaan Natal na hinasuhuton ni punguan lansia. Moliate ma dituhata, moliate manang dihita saluhutna disiala haroromuna manginang maranyang nilakka hamu ro tu perayaan Natal na hinasuhuton ni punguan lansia songon
tema ni perayaan Natal di lansia haroroni di bata mabuan haluau tutonga-tonga ni keluarga. Subtema marhiti perayaan Natal lansia KBP Pekanbaru sudia ka keluarga tarjo maka porosiai Yesus Kristus gabi pasu-pasu tuaka na humaliang uhamulate hok kami ma di dukungan ni huria naok pasahaton berupa material dohot moral na setoktong paihut-ihut perdalanan ni kegiatan lansia suang songoninang tuhamu amanami nanami opung doli opung boru na mangalean partikian dohot dukungan moral material gabi boy mamardala dengan ulaunon suang songoninang tuhita panitia dikerja samata anggiat ma perayaan Natalon maparkorhon pasu-pasu lumobi ma tuhita saluhutna nang tuaka keluarga dohot poparan dihamu amang do tamuinang melotung adongan non nahurang lobi di parjongjong manang dina pajojorhon aka opung doli opung boru mapok kamuma alai naudenggan upasahat tami di perayaan Natal lansion anggiat ma tarpasu-pasu hita saluhutna marsanggap ma tuhata marhite perayaan Natalon ima hata patujulo siya kami salinai moliate madihita saluhutna butima. Nuaing pinasaha mapartikyanon mabayan kata sambutan sian Ketua Lansia amang CDJ Silalahi Opu Galvin. Oras madita salutna parjolo tadok moliate tu debata di leon hita marahi pason lumubima di batarion bu hita marpungu di bagas joroon ima amar pesta Advent sian hita lansia ni huriata. No hormati kami, no persangapi kami. Nang pendeta resort, nang donda baru 9 jutak. No persangapi kami, amang guru huria. Nah persangapi kami, ketua Dewan Koinonia. No parsangapi kami inang diakones yang baru sebarane kemudian nang no parsangapi kami nang bibel no parsangapi kami penguan kor ama keluarga ina Labu Baru ina Kamis doh sudah tahe naro na pungo deson imana mames tahun nang arorone Tuhan Yesus Kristus are hatutubuna naneng pestana tadi tanggal 25
amanginang macailas roha boy akau opung doli opung boru membain pesta Advent marningot di hari hatutubu ni Tuhan Yesus tungpe gudang aka kesibukan manang na gudang kegiatan macailas roha boydo hita melaksanakan pesta tanah kasutone lansia kita salutna muliate di Tuhan bui hita marlas di roha paima hari hatu tubuh di Tuhan Yesus imana ta pesta sadarion lai mulo marningot tita ya kadungata ka sa porsiaon na di bona pasugit na ona bencana di Sumatera Utara di Aceh nang di Sumatera Barat pe mulo tape hutihut dang buina sida mangulahon mames dohot mames tahun marningot hatu tubuh Tuhan Yesus apalagi kion hita tung macailas rohata lai marningot hita tong kadong atas perseon na di tulungan anakin lumubi ma barita na tapahutihut na bencana di Sibulga di Tapteng macai miris doroha mulo tapahutihut saluna jadi selain itu dia kamanami inanami nang dihita salutna dihamu salutna parhalo nami di partikianon memang papunguhami do sialan sia songon donasi dalam mengurupi nasida pinomat tu hari Natalon bui nasida terbantu tungpe tuk subui pe di hari Natalon alai budo tapatupa songon donasi nong tapapungu sialan sia sa dotikion gudangna tul pusada juta 150.000 rupiah. Jelas idoi nang pada tanami di acara onan non sebelum hiburan dung sidung kebaktian las disordo non pasaton nami donasi alana hubo kami inang neng borhado tu Sibolga mudah-mudahan non di haroron yang di sisi bui mana bersemangat di nasida manang nasa di hari penoni nang borhat tu Sibolga das di sido dihita saluna na pungu di son tungpe nang hupapungu hami sian lansia alai hirim do pero hanami non dong si dungan non kebaktian adong do patupaon ni akapung doli o pengboron sadalagu di joloon saluna lansia jadi somal na moloroa kaya nakon manang na napungu deson ubek kami non kota deson tong doi kamang do inang do yang enakon nami tong do pe papunguan noni pasadaun tunang tarpapungui asabui sekaligus dibuan tu Sibolga jadi dihita saluna lumumi ma do pungdoli do pungboru moliate ma di haredion narap makilala na pasti tahunan ni akadungata sa porseon na di Sibolga mang Sumatera Utara pe di salani kami songon ketua lansia
kudo kami moliate madita salukna. Amanginang selanjutnya moliate dohonon nami tu panitia nang mabayan pikiran dot gogo sehingga bu terlaksana ulonon ima pesta Advent di dalam menaga marroni atau tubuh ni Tuhan Yesus. Di bawah ini sian kami son ketua lansia mulai ate maron nami tu sudi panitia nama kalujahon terlaksanana kegiatan sonarion. Son ini mara son sata sian kami salut nai upasa kami ma mulai ate madita salutna. Oras madita salutna. Nuaing tabigima atapatu jolo sian Ketua Dewan Koinonia amang Situa MC Mamora SHMH. Salam horas marita salut na manginang. Mulate ma di tuhata boita maripason ima di Natal ni lansia ni pukungan ni Huriata di Bekasa Tikon. Na hormati kami inang pandita resort son ulan ni Huriata. Na hormati kami amang guru Huria do inang diakones sebagai koordinator ni penguat lansia. Normati kami amang inang saluhutna amang situa do inang situa tarlo mubimei saluhna ruas ni Huriata nang hormat nami tuhamuna salukna na tua nami penguat lansia ni Huriata. Song lima na hormati kami di ketua panitia ni penguat lansia dohot di ketua penguan lansia na dong di Tikyon. Parjolo kami sian Dewan Koinonia madong mulate upay tami do program na dibayan ni penguan lansia di tahun 2025 adong 10 program. Jadi mana terakhir di Patupa ima di Natal lansia. Moliate madonon nami ala terus do mardalan di bagasan Las Niroha. Jala muse songon na rutinitas. Na totong di patuduh kamu na setiap hari Selasa. Totong do saat Tuhan itong di Dewan. Laporan-laporan di pelaksanaan na. Totong do pucatat kami. Muliate ma dia musada tudus-tudus day. Di saluhut na kategorial ni Huriata. So kami sen Dewan Koinonia mandok muliate do kami saluhut na. Bo doron nami di pambayanan muna songon di hamuna sadana tua-tua ni Huriata. Hamuna do maben contoh akan nauli nadenggan di Huriaton. Nakinu bagi kami do songon dia na pinati pamuna di partisipasi na masa na dong di Hutata ima di Tapanuli Tengah manang na di Sumatera Utara do Sumatera Barat. Jadi kami pe madok mulate ma tuh matutungi na hamuna na totong na do berbagi dia kehasusan na masa nuaing na di tahunnya kadongata na tepat di bulan Desemberon. Marlas Niroha dengan salukna di bulan Desemberon alai tabereng ma songon dia na masa di Utata di Tapanuli Tengah. Alami parhutai dotong mulai tema donon nabi dia muna lansia na totong na patupaho alang termasuk doa keluarga na masa di Tapanuli Tengah totong do saat kami kami konfirmasi amanginang kami secara pribadi totong do doakan tu keluarga nami nahona tetap do kami berpartisipasi dan bui so ana situasi na masa na dong di sana. Gudang do aka cerita na saat tu kami.
Ale di bayani tu homa tu dukun hatan itu hatta iman tanpa perbuatan adalah mati. Di paturu kamu do sonarion. Dang naholan dohot marhabot neroha. Dang holan dohot hata ale paturu kamu na do nang si benom muna. Las rohanami sian kuriatta sen dewan kunania di tikion. Di benido do nami di tikion ma khusus matuhita. Las marohatta amangenanga kapung. Di tikion boy hamuna do pena marnatal di umur bulu taber do nungaing bodo mahita marlas roha muliate matuhan ina mata patu panungaing bo kita kelas balik diha aite kota di sekolah minggu doho tita marnatal songon di napo sebulung remaja boy marnatal songon ni muse di punguan dang berkeluarga doho marnatal di akhir na muse di punguan lansia boy doho tita marnatal luar biasa. Pasu-pasu ni Tuhan tadi hita. Sara sembola teot tadi. Saluhut na dunia nomper lalu do. Alai pasu-pasu ni Tuhan ta. Ika jelot tama. Terlumubi ma di hamuna. Akan tua-tua nami. Aku pung nami di Kuriaton. Ima anda bodonon nami sindon kunania. La sorohan nami. La sordo huber kami muse. Inang diakonis nami. Naung martugas di Raja Wali Mulatema. Di kerjasama tanah selamon inang. Na hamu sampai koordinator na sambung muse inang diakones muse burusi inang burusi barani ulate maron nami tetap ma anggulan sion luar biasa do nami luar biasa do songon dia tetap konsekuen di aka kegiatan-kegiatan nong dibain di tahun 2026 penon nang tabain nang tasepakati kegiatan program milansia pos rohanami boi tapatupa di bagasan lasneroha atau ngamanginang songon di pangjungna sa kami Dewan Kunania mandok pasatai ma songon hatani tuhata ma donon nami songon di Yesaya 40 baron nami saat tu nama dua saat tu nama memuti perambutku di batado mandongan yau songon imba donon nami Tuhan muna selamat hari Natal horas bari tasaluna. Sonari masuk mahita tu kebaktian perayaan Natal Maret de mahita sian nomor 605 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan taro gumongo sudi karoha jangkor raja marende masude marende masude marende masude nama arangani wangawani umai meta jongjong olopon rajai olopon rajai olopon rajai. Mar hite goarni de bata ama, doho goarni anak Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di porbadia na to mo palangi doho tanoon. Hodo ale Jehovah di halungutor rohaku, ale de bataku, marhapo satu hodo au. Sadariom maro Tuhani manopot jorona, beta tasomba maibana, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ajar homma Tuhami aturammu, unang tadi kok kami,
Patonggor mama mata nami asa huta dahami hatuaon nami nasian hoi. Pargugui mahami marhite-hite hatam. Pada umasyak kami puda nanalipe. Say tangi hom mahami tu akka, say tugio mahami tu akka dalam asa huta dahami ho hanguluan nami manang mangulu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anak mi. Amen. Hudul. Nuaing tabigi makor punguan lansia na berjudul Jaloma.
sian nomor 41 ayat 4. Nuaeng tabegema liturgi sada A. Oras mari hamu saluna damang dainang napasobulong rodi sude hita napungu di Bornginon. Perayaan Natal Bornginon he nasuhuton ni punguan lansia. Onma perayaan Natal lansia na pa 10 tahun dung jongjong punguan lansia di huruat tahun. Taha melihat ehodo Tuhani ala dengan jala aktif merdalan punguan lansia di huriat tahun. Sederhana do acara perayaan Natal lansia Bornginon. Jala hura jumi hamido dan apala sikop saluna. Alai delas ni rohatta mamuji Tuhan ima tahalacon gabe jamita na mangului nang tuaka sudut na poso do pinopar. Alani tapai hutihu ma acaraon di bagasan las neroha satu nasipul. Ikon hati dakonota do tung halonganga bulud do saluhut pabahenan ni debata di bagasan ngolutta tabolus do tutua ka arii sian mulai bicar sahat tuna sudut hipas pamatang nang partodiota tiur roha nang pikirata sikop nasabohal ni ngolutta. Saluhut na holan alani dengan nibasana do dada alani gogota burjuta dohot pambahenata manang alani parangeta natama di adopanna ai soadong natar pangasahon hita di ngoluon. Alani ido umpai saitama hita sian uduk dohot serep nirohata rot wadopan nanabadiai mamuji pasangapon guarna dohot maka maulatehon saluhut pambahenan nai. Laos ido natahalason di Bornginon dinaboy hita hipas marhagogon do marlas niroha di perayaan Natal lansia di huriat tahun. Ikot takas do hamali honotta tutuhani mola diuduti pengolutta lumobi di naksat hita tu umur lansia. Aidak sudi halak boy tol hasta tu umur lansia. Amin. Nuaeng tabegema liturgi sada B. Ape torop dope na mangarsak kongoluna molonunga gajang umurna. Torop na di bagasan biar ni roha ala subui be songotiki haposon nai. Ala moru do tutugogo.
humurang di parminigian dohot parnidan. Maol si majojak mangalaka, jala si pata, halang dila pakatay. Alani i tapuji matuhani ganupari na say toktong basa manguduti ngoluta tahala sema umur nagajang nanilehon nai manang nasangod dia pe kondisi na ta adopi di hatu auni na adong rupe diikit Tuhani si patupaut tatu Tuhani nang turongat tajolma. Torop na makilala naso diargahon dari dia turehon keluarga dohop pinoparna be nasida di hatuaon. Alani kondisi dohop fisik naga bedang boy marlas miroha di hatuaon nai. Alani i tapuji ma Tuhani ganupari nasay toktong basa manguduti ngoluta. Tahalas hon ma umur na gajang na nilehon nai. Manang nasongod dia pe kondisi nata adopi dia tuautay na adong dope diigil Tuhani si patupaut ta tu Tuhani nak tudongat ta jolma. San panghukumo. Amin. Tagbigema vokal grup Opuboru nomor judul Yesus do Goarna.
hinorhon ni dosai, uhum dohot hamatean nama jabbar ni jolmai. Dan adong na boy paluahon jolmai sian hamatean, hinorhon ni dosai. Alai debata para si roha, jala parholong roha do ibana. Di baga-bagaho do anakna, lau paluahon jolmai siat dosa, asa gabe parjabar di hanguluan sugoti. Tabegema liturgi palimahon. Sakaria 2 ayat 14. Marolopolop maho jalan marlas ni roha, ale borusion, ay idama, na Roma ahu maringat di tonga-tongami, ninna Jahoba. Sakaria sia ayat sia. Maria ria situtu maho ale borusion. Marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho. Partigo ribana jala si parmonang. Na serep dorohana jala marsi hundul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Jesaya 40 ayat 1 dohot tolu. Apuli hamu mabangsoki ninna debatamuna. Suara nina jauh-jauh di halongonan. Pauli hamu dalam ni Jahoba. Patigor hamu di adaran. Dalam balobung di debatata. Jesaya 40 ayat 1. Hehe maho, marsinondang maho, aina Roma panondangmu, jala hamuliau ni Jahoba, bicar di atasmu. Yesaya 10 ayat 2. Ay idama, haholomo do makukupitanoon, jala hagulapan akabangso. Alay na bicarne na Jahoba di atasmu, jala marsinondang hamuliaon na di atasmu. Jesaya 4 ayat Jesaya 7 ayat 14. Di baheni apala Tuhani sadiri mangalehot sada tadda di hamu, idama gaba-gabe masada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel. Jesaya 10 sada ayat sada. Dungi ruar masada tunas siat tukon si Isai. Jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Sepania 3 ayat 14. Maria ria maho ale borusion. Marolopolok maho ale Israel. Marlas ni roha maho jala marolopolok sian Nasaroham, ale boru Jerusalem. Jefanya 3 ayat 15. Nunga di Ustad Jahoba uhumna tuho. Nunga di siapon musomi ay Jahoba raja ni Israel do di tonga-tongami. Dang be idonmu hinamago. Bikalima ayat sada. Alay ang goho ali Bethlehem Eprata mamet betu dohon nian. Ang gotuk pola jujuron tu akahuta maribu-ribu di Juda. Ape sian hodo haroroan ni nagawi panggonggomi di Israel. Jala akaharoroana sian nahinan. Sian akaari narobi sa liling-liling na. Amen. Nuaing tabigi makor ama dohot keluarga.
Olong di debata na balgaido na tahalason molo tapatupa perayaan Natal. Di namarningot hatu tubunai nagabe hatuaon dihita. Songon ni dok niedei hatuao do las ni roha do hatu tubu ni Jesusi mago do jolma Roma tu hatta las be ma rohatta ita begema liturgi paonopon. Yohanes 3 ayat 10 ay songonondo holong ni rohani di bata di portibion pola do anak na nasasari di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguluan na sa lilig na di ibana. Mateus 1 ayat 10 yang go hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabean do ibana siaton di perbadian andorang so masih parohonan dope nasida. Mateus 1 ayat 10 sia. Ala parohana bonardo si Joseph na mangoro si Maria da ngadong rohana paurak nasida gabi ditahi rohana nama naik sirak konon na songoni. Mateus 1 ayat 20. Alai dina songoni do petahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama doktu ibana. O Joseph anak misi Daud unang alam roham mangalap si Maria gabedong amu saripe muse ay nasianton di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Mateus 1 ayat 21. Tumubuhon anak maibana Jesus do guarna bahenon ay paluonda do bangsona sian aka dosa nasidabe. Mateus 1 ayat 27. Idahamuma gabe-gabean do namar bajui tubuhan anak ma ibana jala bahenon do guarna Immanuel lapatanna do ngattama debata. Lukas 2 ayat 1 walu. Jadi dina di sini nasida gok ma arini hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma dipeakon ma tubagasan panggagatan ala sodong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang na di dungi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan mengingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia 10 ayat 10 sada. Jadi didapoton suru-suruan manasida. Jala marsinodang ma sangat ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai di dok suru-suruan ni matu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang dohu buat tuhamuna. Barsalian ni sandok bangso. Ai naung tubuh do dihamu sabornginon. Di hutan ni si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhan. Lukas 2 ayat 10 rodi 14. Jala topu ma adong dongan ni seru-seruani torop akaparangan parbanua gizang dipuji nasida do debata madok hasangapon ma di debata di gizang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani. Lukas 2 ayat 15 dosa plono. Jala dinalawi ak kasuru-suruani sian nasida dopak gijang masih padoa ma ka permani
beto mahita tu Bethlehem taida manama saon tapi naboton ni Tuhan itu hita jadi hatok mana si dalau tu si gabi tu pangsa di si Maria do si Joseph dohot poso-posoi na pihak di panggagatani amen. Di acara nomor 10 pagalat lili mahita parjulu dungi piannon asamaret de hita sonang ni borngin nai di pagalat lilin makuling mamusik jala jo kami mana pagalat lilin na parjulu para jamita inang pendeta Donda Simanjuntak MTH Kedua hul Ketua Dewan Koinonia Situa M Simamora SH MH Patuduan Ketua Panitia Natal Lansia Situa S Nababan Manang Opu Felix Paupatung Ketua Lansia CDG Silalahi Manang Opu Calvin Namangihut Utusan Undangan P Sejabat SH MH Utusan Lansia Ama Opu Jovita Pakpahan Koordinator Lansia Diakones Lauri Asnita Sibarani. Pinasahap. Diiringi musik. Mahita Jongjong Tedeum. Oh
udul mahita saluhna jala di pamate maaka lilin na di tangan nabi. Tapi ke mamuse kor puji-pujian sian punguan lansia na marjudul di ladang Efrata.
Dang sae holan di bagas joroon las ni rohatta. Dina marningot hatu tubunai. Alai ikon marpakor hodolas ni rohattai dinasa panggulmito ningoluta siganupari. Di parsaurata, di tongani keluarga, nang nahumalia kita marhite hata nang pabahenata tabegema liturgi papituhon. Sada Timoteus 4 ayat 12. Unang mahurohani halak bidaho siala hapsonmi. Alai gabetiruon ni akan aporsia maho di pagkatayon, di parange, di holong ni roha, di haporsiaon, nang di hatomanon. Rom 12 ayat 10 sada saat rodi 12. Unang sumurut ringkas ni rohamuna, pertod di negeri girmahamu, ului hamu ma Tuhani. Marlas ni roha ma hamu makirim, marabege ni roha ma di haporsuhon, jugulhon hamu ma tangiang. Rom 12 ayat 10 14. Atoy hamuma nahasea dia kanabadia. Hari koton hamuma pertamueon. Pasu-pasu hamuma akan apa buru-buru hamu. Pasu-pasu matong unang burai. Sada Petrus 4 ayat 10 sada. Ya adong namar jamita nang masongon akka padohan ni debata. Ya adong namar hubas nang masyan hagugoon na nilehon ni debata. Asa di salhut nai marsangap debata marhite-hite Yesus Kristus. Di ibana mahasangapon rodi saleleng ni lelengna. Rom 12 ayat 16. Sadama rohamu samahamu, unak katibo pikirihamu, alai patutorohamu marohamu, tuha serepon, unak parbisuk kamu di rohamu. Roma 12, 17 sahatu 10 unang balason hamu najat alaw ni najat rikoti hamu ma nadinggan di julun ni halak saluhut na molo tarbahet itak na tarbatu pahita tiap hamu ma dame malopun halak saluhut na. Rom 10 ayat 10. Badia mahita marpangalaho na patut arian. Unang masalpuhu parmanganon dohot parminumon. Unang maharoangon dohot margadobus. Unang marbada-bada dohot mangiburu. Amen. Nuaeng tabegema liturgi pawaluhon. Kolose tolu ayat 20 tolu sahat 24. Sian rohamu nama ulahamu nasasi bahenon muna songon natu Tuhani indada tujolma. Ingot hamuma sian Tuhani do jalam muna siete onon ni balos ni Tuhan Kristusima oloi hamu. Kolose 4 ayat 5 dohot onom. Merapatas ni roha mahamu marparange maradopon akan adibalian parhasyak kamu matiki saitong malabok hatamuna songon na siniraan asa botomuna alus napatut tuganup jolma.
Sada Petrus 4 ayat 10. Masih pature tu remma hamu ganuk marguru tu asi-asi na jinalona songon akka juara bagas na burju di ragam-ragaman ni asi-asi ni debata. Sada Tesalonika 5 ayat 16 dohot 17. Toktong mahamu marlas ni roha unang masadi hamu martangiang. Filipi 4 ayat 6. Unang horsohon hamu agi aha. Alay sadok pabotohon hamu ma. Uri bata pangidom muna. Marhite-hite tangiang dohot elik-elik mardongan mauliate. Kolose 3 ayat 17. Jalan na siulaon manang dihata manang di pambayanan salu nai marhite-hite guarni Tuhan Yesus. Uhud mandok mauliate tu debata amaya marhite-hite ibana. 1 Korintus 15 ayat 50 lalu. Orpe hamu akka dong aku nahina holongan marsihot jala sobu bau mahamu jala dalam sumurung ma toktong di bagasan mulaun ni Tuhani ai di boto hamudo tang magopo halu jomuna di bagasan Tuhani. Amen. Tabigema Pokal Group Opung Boru na marjudul Endehon.
Maret de mahitasian buku ede nomor 47 ayat 1 dohot ayat 4. Asini rohama dihamu doho dame nasian debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom dihita sude. Horas. Dihita saluhuna nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Tarlumo Bima Seksi Lansia HKBP Pekanbaru Opung Boru Dohot Opung Doli na luar biasa. Selamat Natal madihamu. Nang dihita saluhutna. Dilas ni rohat tabor nginon begiot tamahatani Tuhan napasikopon sude las ni rohatta. Hatani Tuhan imasian Matius bidusada ayat 20 sada sahatu ayat 24. Ujahama dihita sude songonon mahatani Tuhan. Tumubuhon anak ma ibana. Yesus do goarna bahenonmu. Ai paluon na do bangsona sian aka dosa nasidabe. Masape sude nai asa jupang nahinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna nama dok idahamuma gabe-gabeat do namar bajui tubuan anak ma ibana jala bahenon na dogwarna Immanuel lapatanna dongat tama debata. Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahatani suru-suruan ni Tuhani saut madialap na niolinay ima sahatna alay dibahen may gabesa da tema na jepek didok songonon haroron di debata mabuan haluaon tutonga-tonga ni keluarga. Dohok subtema di perayaan Natal Punguan Lansia KBP Pekanbaru Bornginon songonon didok marhite perayaan Natal Lansia HKBP Pekanbaru sude aka keluarga tarjou maka porsiai Yesus Kristus gabe pasu-pasu tu aka nahumaliang. Hurian di Tuhan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus tung mace luar biasa do wilala perayaan Natal Punguan Lansia ni huriatta
HKBP Pekanbaru Bornginon. Dang talu sianaka perayaan ni aka naposo. Nungadong manang napiga perayaan Natal nanidohotan. Perayaan ni ina resort nunga sidung. Perayaan sikola minggu pe nunga sidung. Perayaan ni adong manang napiga STM na didalanan nunga sidung tong. Jala binereng dang nagabitalu hamu habe amang inang akan na tua-tua nami lansia. Sian sudi aka penampilan ni naung jumolo patupahon perayaan Natali. Luar biasa. Ulejo tu hamu jempol 2 ate. 2. Sulejo mapesongono do peparan yopung boru do opung doli. Luar biasa. Lansia HKBP Pekanbaru luar biasa. Sulejo hitamadok. Lansia HKBP Pekanbaru luar biasa. Bahagia selalu. Iko bahagia do selalu kan amang ina? Kebahagiaan, sukacita itu yang membuat kita semakin semangat menjalani hidup. Enu ngadido hatani de batai. Hati yang gembira adalah obat, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang-tulang. Atau gogo majo secara khusus lansia majo madokon, lansia HKBP Pekanbaru luar biasa bahagia selalu. Ate asa bahagia terus saminang, asa mengalir Tuhan dah. Iya semangat jo suli ate. Salinari sada 2 tolu. Lansia HKBP Pekanbaru luar biasa bahagia selalu. Iya, tarida matong. Bahagia selalu amanginangnya. Jalahuida memang sai bahagia rohamu terus. Sukacita selalu. Jalama celas roha ausad diri sela cirdo rohaku molohu bereng akalansia. Di dia au marhubas seusaha doa sabuya jono dohot akalansia. Baik tiki padita fungsional, padita resort, apalagi dung pareses. Ay lam tabba nyon tarok majo jabatan lam gudang do tantangan. Jadi butuh tangiang, asa mergogo. Jadi molo au, molo arong pergumulaku dihuriai saya tua kalansia doa parjolo mangaluelu. Ay ina mahuetong amokku doho inokku. Jala si pata olo do iba tangis. Jala molo tangis iba senin naro unang dainang da, unang galiho dainang nina. Molo ngay ro kosongo ni, itur mergogo do ibate. Molo arong pergumulan, opung ni sianu tanya ko jawang, ayahay nang imada arong songo-songo nonnoeng, olo nina. Ay tangyang mi, tulus-tulus na may tuban wagijang, ni kuate. Ala, dang arong bay pikiri hamu bay mananga habi. Tungarong bay dang pala bay porsir hiyem mamikiri. Lasro aku nuaingon di antara ni aka opung doli dohot opung boru yang sudah menjalani hidup dan sudah bahkan diberikan bonus yang luar biasa. Amin. Ngagurang nama jalo bonus kan amang inang nunga ngarata-rata bihamu amang inang majalo bonus. Nakiku begitu belum tentu ni namang ketua taate, ketua seksi lansia. Belum tentu kita ini bisa mencapai usia lansia. Apalagi mahita akan aposo-poso dope. Belum tentu. Tapi kepada orang tua kita ini sudah diberikan usia yang panjang. Bahkan sudah dapat bonus-bonus berturut-turut. Jala pangiduat tatorus tu Tuhan ni. Tuhan lam tabay musay bonus. Tahun naro musay niyan Tuhan tabba bonus. Amin. Atau ngalani bahagia selalu. Amanginangnya. Lansia HKBP Pekanbaru bahagia selalu. Luar biasa. Jala di Alkitab ibe di saksi hodo. Alkitab menyaksikan orang tua yang lansia, opung juga dipakai Tuhan untuk menjadi alatnya memberitakan Injil di tengah keluarga.
supaya keluarga itu menjadi keluarga yang bertumbuh di dalam iman. Dia mana di boto hamui tahe amang opung doli do opung boru. Sada opung boru na dipake de bata. Laho manogu-nogu sada danak mulai sian si ete-hete honna nunga diajari opung na ibana dohot inongna. Ise mai tahe. Si Lois ate. Si Loison bawa rumang boru-boru. Boru-boru. Ale jok-jok memang warni bawa do ate. Ale si Loison molo di 2 Timoteus sada ayat 5. Opung ni si Timoteus don. Opung boruna. Jadi molo tajah hadisi amanginang didok songononate hujah ada. Peran seorang nenek didok songonon. Ai huingo do hapor siaunmu na somar laok na maringanan hian di bagasan opung mu boru si Lois nang di bagasan inangmu si Eunike alai doho do di bagasan ho di hapor siai rohaku ya si Lois opung boru naon hapor siaun na luar biasa jonok ibana tu de bata panogu-nogu do ibana di pinoparna. Jalaboy doi noaing mengalir tu si Timoteus. Ibana remaja dope nunga gabe uluan ni huria. Bayangkan. Posohiat dope remaja. Seusia-usia anak SMA. Nunga gabe pimpinan jemaat. Au pimpinan jemaat noaing dison umur 52 tahun. Bandingkan dengan Timoteus yang berumur kurang lebih 16 tahun. Sudah menjadi pimpinan jemaat, kenapa bisa? Seorang anak remaja bisa memimpin sebuah jemaat. Boy ibana makobasi na poso danak ama ina lansia. Kenapa? Omma ala didikan ni opung na dohot na torasna. Opung na dohot na torasna berperan besar membentuk karakter daripada Timoteus. Sehingga dia terbentuk menjadi seorang anak yang berkarakter Kristus. Oma alani pendidikan pengajaran di bagasan keluarga. Noeng di tema di perayaan atai di dok. Narodo Kristusi mabuan haluaon di tonga-tonga di keluarga. Keluarga besar. Dada holan keluarga inti. Mamereng noeng aka generasi muda. Macegudang mengadopi aka pergumulan. Isedo naneng menyelamatkan non sude amang inang. Isedo naneng menyelamatkan generasi muda supaya mereka menjadi generasi yang siap membawa bangsa ini semakin maju. Membawa gereja HKBP semakin bersinar. Mapuan keluarga ta asa gabe lam marsinodang. Sungguh dia isedo tutu. Asa dada holan aka pangula na membentuk karakter ni akayanakon. Alai isedo, sudedo hita dipake di bata baik keluarga inti, suami atau istri, termasuk dodisi opung doli dohot opung boru. Dihamuakan na tua-tua nami, hulangi mamu sesalinai kisahku, taringo tu opuku nama ceburju, opuku, opung boru, opung sian suhut bertobing dotong. Mulopung bau, opung boru nabi tu pulu. Luar biasa burjuna dua sak. Jalama cebangga doau itaruhot doau tiki saha tu na menikah. Memang mace burju hiad do opungon tu pahopuna ate akainang. Mulai sukun. Tui sedo humolongan rohamu noaing tu anakmu borumu manak tu pahopumu. Pahopu do? Pahopunin na. Itu sebuah kejujuran ya amangina. Holong doro hatta tong tu anak tai, tu boru tai, tu helat tai, tu parumai tai. Ale sumurung do holong na tu pahopu kan? Najolo molo dilibas sumak ni baiba molo najolo masa do pe libas-libas molo naing dang masa beate. Molo najolo libas-libas biasa di. Lau mangajari doi kan dang lau pamatehon. Ale molo sonari coba di besongoni ngadi ya luho be ate.
Hola digotil do kadang berbekas ngai paturu hobe tuise tu pihak na berwajib tu hukum langsung. Molon waing dang masabiak kasih songoni. Aliang gona jolo iba dilibas do, hola dilibas mangangguki balawi be topung niba. Muruk dopung niba tumak niba te. Wasa di baik kosongoni, bulok koni lili mi ninna. Olo do itor dibuat ropani madarnai umak nibo neng digotili do peiba kan. Memang alani takang diba do, itor dibuat do madarnai itor ninna do buti itu iba dilingkomi. Au malicingi ninna te. Weh tahiu pukon naroaku. Jika bisa tangis beba mangangguhi. Tokin na yopung di ban. Ngabe pa hopu. Ngabe. Beta. Arong isat tes manis ninna. Hulan ninumi. Ngasai be suri. Dang ni ingok be. Amang tahiu pukon sen naroaku may. Ditiki au marumur 10 tahun sen naroaku do. Unang manyan dialap tuhat te pukon. Tak sia pau naroaku ate. Ise mano muse mangoding-ngodingnya molo muruk bapakku do umakku naroaku. Molo neng ujian nau naik tu SMP itor dicekek do manuk ate ima jona jolo kan. Neng masuk iba muse neng kuliah icekek muse manuk amak tahe tangiang naipe bulus-bulus do ikon upasaha doho tutuhani ninna. Di paborhat doho tangiang macai tabo pakilalaan sehwingo doi. Memang sumurung do holong ni opung doli do opung boru tu pahopuna. Luar biasa. Alani do si pata molotung da waka pahoputai. Say lau do hita tiak kainang molotolak do pe alau jau ngamasi holau tu pahoputa ninna. Beta hita borhat itur ninna doate kan. Beta tabereng pahuputai. Kurasa ganupari dohamu amang inang apalagi sudah didukung teknologi digital ate. Beta marvideo call hita opung doli. Do ise pahuputa. Oh beta ninna. Dungi makatai manasida. Dung dibereng dangi natorasna. Dia pahupuku itornin na doate. Komplain mau mak narok bapak na. Sehula pahupuno parjolo. Ia aujo parjolo lului ninna. Pahupuku majo ninna te. Memang luar biasa. Macai holong roha tu pahupui. Lamar tabba-tabba ma akapino parmu amang inang. Jala ditabai akan nauli na denggat dihamu. Ale molonunga di pasaha songoni. Tuhamu pinopari saunari diha tuau munom. Di naung macai godang pengalaman muna. Sudah banyak ya. Menjalani kehidupan ini manis dan pahit semua sudah dirasakan. Madalani nguluon sugari ni doko bay majo kesaksianmu opung Galvin pasti ngagejek nonan nonate. Songonon manajolo songonon pasti ada pergumulan, pasti ada sukacita. Bay majo opung ni si Tesa ninna. Bay majo opung Bohal ninna. Pasti ngagoda kia pengalaman hidup manis dan pahit sudah dijalani. Tapi bisa sampai seperti ini sekarang menikmati hidup. Akka guru namahamu amang inang dihame. Panukunan namahamu dihame. Jala parsiajaran na argado nanaing si jaloon nami siak kamu. Alani dihatuau munaon walaupun tadi dikatakan ya kalau sudah lansia, adong akan ngelut-ngelut, adong naginuaranna mulai terbatas pendengaran, penglihatan dan lain-lain sebagainya. Alai di masa si songonon, muluhui dahamu amang inang, inilah pribadi-pribadi yang sudah dikaruniai kebijaksanaan, yang sudah dikaruniai sahala, nasihan Tuhan. Mereka-mereka yang sudah diberikan hikmat yang luar biasa, sehingga bisa menjalani kehidupan ini dengan begitu tegar walaupun banyak tantangan. Gurang do tantangan ningulukan amang inang. Mar 10 tahun nunga didalani hamu, mar 20 tahun nga didalani hamu. Ale sahat susonari boy tegar. Boy do pero tuson setiap hari Selasa sekagung daw si pata. Ba au keluar si jebu tonga pitu kadang jam pitu orang saparopat. Ale pung doli do opung boru ngai si hudul-hudul tonga pitu. Luar biasa semangatnya. Dungi ngalengkap baju olahraga naate. Daktar tiruau do pindah sida ba. Nang penang matua tapi semangatnya luar biasa. Terus olahraga.
Mulai jam 7 jam 8 non-stop sajom ate. Ya doh hoti bah ngamangapir patu niku ate. Habe opung doli do opung boru masih tetap semangat. Alani do liuli nasida. Dang tarida umur nanang 70 tahun ate. Selalu kelihatan masih lebih muda. Anggo usia soal angka doyate. Tapi yang namanya semangat selalu muda, selalu kita masih memiliki kekuatan untuk melakukan yang baik. Alani do rasai segar-segar do hamu amanginang berengon ya. Matong ala saya torus marsaur ate. Saya torus marsaur mulo marpungu hamu amang salutit doau. Akana si pata mardalat pe ngaikot togu-toguon, ale semangatnya marsenam luar biasa. Nang pehudul di kursi ale gerakan itu terus do songonon, ate. Wah luar biasa ini. Abe adong dope hamion, ngajam welu, mengukur dope, ate. Ale anggo opung, boru do opung doli, sudah berjalan dari rumah, diantar pun itu, na pasti ngasaha tuson. Jalalas rohana berengon, boy dope opung, boy ninna. Wah tiruan na luar biasa. Molonung asongoni semangatmu amang inang, imana mangojar akapo paramuna tarumobi akan oposoi asana sida mangihut-ihut ma ate. Mangihut ma di semangatmu neng. Ajari mana sida amanginang di hatan di debata. Molo ditikion dang pola godang biakasi ulaon. Dang pola selawe tu kantor. Nungas be sude ngasalpu be sude nang pesipata seadong dope tuladang. Alai nuaing nunga godang tikita mangajari akapo paratai terlumubi akahom na poso asalam jonok tutuhatta. Opuku na jolo marbungu sude saya mangan ninna marbungu sude di haliangi meja saya mangan bait tangiang di jaha jo pajonok dungi jaha ayak bodari baru kewisi martangiang sada-sada ninna parjolo-jolo jengkel doi bena gudangan bapak nami na jolo olak kalaki ngasia taba puku 2 ngasa 10 sada taba aka anak kosna hami suledok papuna 20 bayakom mamangina ali sada-sada ikom martangyang moloroi batu jabun pung ni badang boy rang dohot ale noaing ima na mendorong iba asa gabe si partangyang dang nahudo amanginang naung dingga kietang yaku daung tapi mencontoh perbuatan imannya itu membuat hati saya tergerak untuk selalu berdoa dan berdoa. Teladanmu nama amang inang, patuduhamu tu akapo para munai asa ditiru, itu warisan paling berharga. Molo diwaris sokamuan no mar miliar songoni aledang dibekali hatan di debata mitop doi sajom boy mitop. Ale ahadona kekal hatani debata ima wariskan tu akapo paramu parjolo amang inang. Alay tongdo unang lupa waris kotong ate babua di dia tano na sa turpuki ya. Di dia do depositoi unang no dangi boto di dia kan. Alay na tarlumobi wariskanlah firman Tuhan, wariskan teladan iman yang baik supaya poparatai sude songon si Timoteus yang selalu setia kepada Tuhan, yang selalu melakukan kehendak Tuhan, bekerja memuliakan Tuhan di masa remaja hingga dia tua, dia selalu dipakai Tuhan. Songonima poparamunai amanginangate, jalatang yakok kamu hami, asa umur pe gajang, boy songok kamu, jalalas rohani disodwa kapo paramu mamerek kamu. Anggo dia katiki nasalpui hamu doro na tua-tua nami, mamereng akasikola minggu. Anggo sonari nasida mamereng penampilan muna. Luar biasa do kana manginang. Atong doko kamu majo olak kamu majo. Lansia HKBP Pekanbaru luar biasa. Sada 2 tolu. Bahagia selalu. Iya, bahagia selalu ya manginang. Jadilah lansia yang selalu membawa damai sejahtera di keluarga kita ya. Songon subtema nakingani di doktu hitai konsibuan las niroha di keluarga. Jadilah tiang doa di dalam keluarga besar untuk peparan. Berikan warisan yang terbaik kepada mereka. Amin. Martang yang mahita.
Tuhan para sirohana sumurung di bagasan Yesus Kristus, mauliate ma Tuhan di asini roham. Naung mangalehon hatam nabadia tutonga-tonga di punguan nami di perayaan Natal punguan lansia HKBP Pekanbaru. Di tatapodo sude Tuhan akan naung pinelehon ni akan na tua-tua namion opung doli dohot opung boru. Marhite liturgi aka edde kor vokal group dohot akan na asing. Nunga di pasahat nasida na terbaik tuho Tuhan. Pilihan nasida di Bornginon di perayaan Natalon. Lastrohan nami Tuhan, na pinilihon nasida dadaholan di ibadahon. Aletarida doi nakingat Tuhan, di pilihan na terbaik na nilihon nasida, laho mangurupi aka korban bencana na terjadi di berbagai luat nadong di Sumatera. Secara khusus ma di Sibulga dohop Tapteng. Tuhan macai luar biasa doha burjuon ni akan na tua-tua namion opung doli doh opung boruon. Sian akan na adong dinasida di lehod deba mangurupi akadongan nami na menderita na soboy merayakan Natal na soboy nasida Tuhan makilalahon las niroha alani bencana na dia dopan nagariada serong dope natu matangis saha tutikyon ala naso dapot dope akka anggota keluarga naung sotari dadope sahat tutikyon ala terbawa arus banjir. Tuhan asiroham sepatu rumah asa tenang pakilalaan di keluargai songo dia pena dia dopan nasida apuli manasida Tuhan jala pargogoi pasu-pasu ma pilihan napi nasahat ni punguan lansia HKBP Pekanbaru boy mai pakyon nasida mangurupi nasida laho madalani nguluna terlumubi dalan nami may Tuhan. Laho patubuhon pakirimon nasida asa unang madili nasida. Babwa godang do naman narihon nasida adong doho di bata nami nama dongani nasida. Pasu-pasu ma opung doli do opung boru do sudepo paranna. Lamar tabba-tabba makalas niroha di nasida. Jala argado sude na pinasahat nasida itu adopanmu. Anggia matujolo anon lam tabba akalas niroha ni paranna. Pasu-pasu akan nanyulan ni tangan nasida Tuhan. Sudia kapahopu nasida na marsikola lehon mabisuk do apistaran. Jala top pamagabi anak naburju jala napistar na marhabiaran tuho. Na mga lului parkarejuan patuduma di nasida parkarejuan na hobartu kemampuan nasida. Mauliate ma Tuhan. Say tubuh maho di bagasan roha pikiran nami. Asa say tokto kami marpakirimo tuho. Jala tokto kami Tuhan. Mangulu di bagasan las ni roha molo adong pe pergumulan ale molo tubuh hotorus di roha pikiran nami margogo mahami mangadopi. Atong moliati ma Tuhan saha tuho mahami sude jalo maaka pamujion nami jala hatam nang kubege hami sayho manapa masuk ni roha pikiran nami nang rodo ho Tuhan Yesus lau mabuan haluaun di keluarga. Doho ma aka opung boru do opung doli sibuan las ni roha di tonga ni poparan nabi jala gabi aka si partangyang aka na terus manugu-nugu poparanna di bagasan hatam ido warisan na paling berharga. Hupuji kami maho Tuhan di bagasan Yesus Kristus marpamuati maho di suri hahurangan nami dosa nami. Amin. Maret de mahita laos tapasahat ma piliata. Dolo dilura di sudingana bari tahun di dolo nang
dolo dirura di sudi kanan paritaho di dolo non tubuh presumpsi Arian Borgini Radini aku batu dudalani Paritaho di dolo dirura di sudi Rim Mahita Jongjong. Paritaho di dolo non tubuh presumpsi Tadi masa ayat 9. Paritaho di dolo dirura di sudi kanan Paritaho di dolo non tubuh presumpsi Arian Borgini Radini aku batu dudalani Paritaho di dolo dirura di sudi kanan Paritaho di dolo non tubuh presumpsi Rap Mahita mangidoho di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo sa Roma hajajam. Sa saut malomon ni roham di banwa tongon songon na banwa gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapare. Sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dosa Tuhan. Ulang kami di kami Palua mahami siapa Ayho di do aku roda sarapon salilin. Didongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus do olong ni rohani de batang ama doho parsauran ni todi porbadi ama hamu saluhu na amin. Hudul Mahita saluhutna. Amanginang tarlumobima diakana tua-tua nami punguan lansia opung doli dohot opung boru moleatema di aka napinelehom muna tarlumobima di bantuan tua karongatan na di sibolga tapteng lam di pasu-pasu mahamu amanginang lam tabba kalas ni roha luar biasa pangurupyo muna tuak karongata. Tuhan memberkati senantiasa. Selamat Hari Natal Madihita. Selamat. Shalom. Shalom. Horas. Tuhan memberkati. Adorang so tabegi aka hiburan dohot pembagian konsumsi pinasa majo partikyanon tu amang ketua lansia CDJ silalahi opu galfit. Jadi dihita mang inang adorang sosati tatu senek konsumsi asa songon hatamin naking nang patabengon ededo aka opung doli opung boru asa rohitan non tujoloon imana nang manabay hata nong pasatamin naking
donasi naneng si pasotota tu si bolga tapteng. Jadi tu pengboru soal nasomol maju ma di bawah. Nah di sini apung tetap mai. Nopal. Jadi teratur dah. Jadi di bawah. So, langsung ke sana. Dah, ke sana. Ke sana, Ma. Ke sana. Di sana. Ke sana. Itu sada. Geser sana. Marilah kita menyaksikan vokal grup para lansia. Anakku Naburju dan dilanjutkan dengan Indah Rencanamu. Dison marende mahami songon lansia nanang patupahon tabane dan anak patupahami naking molo naking gudang na 31.150 mudah-mudahan madong tabanan non. Jadi dihamu akay anakon amanami nanami asarohi ta tujuluun pinasahma na donasita pinasama tu permusik. Anakku Naburju, anak hadiahku, anakku Narabu, ingotobo ama, dia kapodani, natu. Dua, nada, oi, ama.
mahita o beta bae. Kasih aku udah berjuang terobos tangi hati tubuhlah jadi mabuni hati aku Sabar sadina teh, sadanari teh, sabar. Harus non baru hundul mahita diundulatan, baru dibagi oknum sia teh.
salib kita kembali ke tempat. Dari sana ya, tempat tadi. Ayo kembali, ayo kembali. Molo, adong ada yang foto. Enak. Amang sentua semua marah. Oleh kami jadi labungnya di samping ini inang pandita, inang amang sentua. Nanti kalau ngasih bunga nanti aja. Sudah? Boy. Ay san, amang semua marah. Isa. Ilabong ni. Inang diakones buru tapia. Mumpung inang. Cepat inang. Oke, buat inang tempatnya. Oleh kamu ke tempatnya inang. Son. Ya. Oke. Satu, dua. 1, 2, 3. Oke, 1, 2, 3. Oke, dah. Oke. Mula ma do tempat nasing na. Mula ma tempat nasing na kini. Songon na permulaan anak kini atau songon na permulaan anak kini? Songon permulaan anak kini ya? Mata. Tuh. Jadi inang, ayo, kembali ke tempat. Kembali. Kalau ada, kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Inang pendeta, jadi, untuk bendahara tadi, uang. Jadi, ke depan ketua lansia, ketua Natal, amang Nebaho, amang Utagalong, Opo Ganda, Opo Nathan, So may lang isa.
punatan. Jadi dihita salud na lumabi ma di opong doli, opong borong. Obarto bobo namin naking nung tapapungo donasi untuk dong atas sa porseon na mengalami musibah di Sibolga Tapteng. Alam mo kami inang panditan yang mulak do Sibolga maludong sa mungkin dalam waktu na tertentu manang na di habis Natal. Jadi apalagi yon nung mahita tapasat ma tuwin ang pandita tabanin akin na tapapungwi. Jadi di somahita sa tapasat tuwin ang samita. Jadi di son mainang upasatami gudang na 31.150.000 rupiah tabane nong tapapung nakin pabdo mo madajado pasatami matuinang iba naman ang napasahaton tua kadongata na mengalami musibah di Sibolga manang di Tapteng. Doton posdorohan nami inang nanang pasahatonon molodong sahatan non di saninang pasataum maon sian donasi sian lansia ni huriata jala muluboy asaboy tarboto di pasatamu di Sibolga. So ni ma sana bang. Ya, mulai tema di Punguan Lansia di Huriata HKBP Pekanbaru, nah begitu antusias lahu mangurupi akadongata korban bencana banjir bandang di Sibolga Tapteng Nias. Amanginang sahat tutikyon, saya terus dope di lehon nasida kabar tuhami, taringo tu keadaan nasida. Natuari sada rodope muse udan nama cai doras jala sahat do muse tu gareja tarlumobi ma nadi tukka doho di Sibolga Julo. Jadi dua mahu tatolu apala na paling parah ima di Sitahuis di tukka doho di Bair Goarna oma akahuta na jok na jolui ni ebatan molo makubasi iba. Jadi mau lihat situ tu ma amanginang nungatung matce guda kian na pinasaha munaon setaba maka pasu-pasu tu joloanom di opung doli doho di opung boru do sude po paramuna di pasu-pasu Tuhan akan daniulan di tangan di po paramuna amanginang jala akan nabisuk napistarma aka sude po paramu aka pahopu munai upasahat tami maon haduan jala hirim dorohan ami sasitong na anon sian ruas arong nabuhi dohot asa tong boy tabereng songod dia kondisi nasida di saan. Mulu boy arong dohot sian lansia ropani pas di huta boy dohita rakpor hak tusti. Menguatkan akarong atay ala huida lansia tau luar biasa do. Jala lansia dorong aku marparau na mek di Sibolga. Sada sungai na meluap di si na belgahian di kolang. Isi rohami hiado lansia lau manopo sada huria utemukur guarna nama cedo hola parau do boy itu sih alai sehingga majabatan ditong
Nah, jadi sianda jolong adongan ni balansia makubasi. Jala sahak muse di hurion, tong do sude opung doli opung boru muse dongan niba laho makubasi di hurion. Semangat mahamu terus. Nah tua-tua nami, Tuhan memberkati. Moliate dia mang ketua seksi lansia, ketua Natal, songoni dohot sude aka pengurus anggota nama ceburju. Anggia marong na buay doho tanon tu sibolga doho tu tapteng rap doho tamia te manginang asa taida tong songod dia akan namasay. Sahalinari moliate maamanginang tuhita sudia kapoparan ni damang do dainangon moliate madihamu. Saya di pasu-pasu Tuhan mahamu sude masih terbuka kesempatan untuk membantu saudara-saudara kita. Moladong dope aka bajuta bekas alai layak pakai bisa kita antar ke gereja, sembako juga bisa. Ukap ni rohat tama manginang laho mangurupi nasida ya. Tal pasaha pe jaleko saha do tuha saha tanna. Pos marohamu manginang dah. Mau lihat tema Tuhan ma memberkati seksi lansia HKBP Pekanbaru luar biasa. Semangat selalu dan bahagia selalu. Sahali rakjoi tamadoko nati amanginang au mamanggorahon. Lansia HKBP Pekanbaru luar biasa, bahagia selalu. Oh semangat selalu. Oh adong do yel nasida ate. Atong rak mahamu madoko damanginang hami mananginangi ma ate. Seksi lansia HKBP Pekanbaru. Oh luar biasa, semangat selalu, bahagia selalu. Sudah magi tamadok, seksi lansia HKBP Pekanbaru. Luar biasa. Semangat selalu, bahagia selalu. Iya. Mau lihat tema, gabiak kasih partang yang maha muamanginang, habauran yakapoda nauli nadingkan dihami yaka sudut nauposo. Mau lihat tema, Shalom Horas Madihita. Horas mainang. Mulia tema di Yama Inang Padita, dohot Ketua Dewan Koinonia. Tahun hari masuk mahita tu nama bagi konsumsi. Amang Inang adong dua jenis konsumsi nanang bagion nilansia tu hita saluhutna na parjolo akayana konami sekolah minggu asa marpungu ma di sabola kanan namyon. Sude anak sekolah minggu marpungu ma di sabola kanan. Akay anak konami na digijang turun mahamutu toru turun ke bawah untuk menerima konsumsi. Jadi konsumsi tajalo di inganat tabe adorakso tabagi jolo martangyang doita. Jaladuk sude non marbagi dapat sude baru pe asa tatangyakon. Seksi konsumsi dibagi ma sesuai dohot bangku nadong. Sude anak sekolah minggu hudul ma di sabola kanan. Na diopa pe lok ma hudul di si. Sude anak sekolah minggu. Sude do hita dapota namanginang. Jadi unak pola marsigulut. Dan adong pembagian konsumsi di pintu. Pembagian konsumsi hanya di bangku. Kalau tidak duduk tidak akan dilayani. Jadi hupangi dohami asa hudul mahita sude. Nama sagihon konsumsi diletakkan majo di titik-titik naung ditentuhon. Cek. Tu sabola kan, sabola kiri. Tu sabola kiri. Konsumsi diletakkan di titik-titik yang telah ditentukan. Setelah lengkap semua dibagi, setelah kebagian semua baru kita berdoa untuk makan. Unang adong nama biar, dapot do sude. Jadi amanginang ikut jaga do hayason ni
huriaton. Jadi dung risan no sudah dapot, haluar mahita, di luar mahita mangan, melosoi boyam matu inganat tabe. Jadi naso diperkenankan makan makanan di dalam gereja. Nunga boy dibagi, sekalian mah dibagi. Joloris jo sudah dibagi asa martangnya kita. Akadak danak naneng dapot konsumsi dibagi mah. Bagi dulu semua. Dibagi dulu semua. Sayap kiri belum ada yang melayani. Udah. Yang di baris paling pinggir unang adong nasodapot. Molo adong dope nasodapot dak tabuka tangiang parmanganon. Nah di pintu masuk aja ke dalam. Yang di pintu utama masuk ke dalam. Jadi dah ngadong pembagian di luar pintu. Sayap sebelah kiri. Para musik, song leader. Nggak dapot sudah nari puri nggak dapot. Para musik, song leader tolong dilayani. Para song leader. Anak sekolah minggu. Jadi amanginang motoni lansia martangiang mamodai marpakorhon. Mapakorhon artina gabe pasu-pasu ma tusude poparan dot na humaliang. Sengaja dohu patu pahami songonon asa gabe tiruan on tuakana poso. Asa tertib pita madiaka siulauta. Manangahape na taula si ganupari perludu adong ketertiban. Ngaris benari pudi. Multimedia, bagikan multimedia. Sekolah minggu dah. Udah. Seksi konsumsi, pegang juga lah makanannya.
Di belakang masih ada yang belum kebagian itu. Sudah? Sabar amanginang dah. Jadi kupangido kami dohot hormat naso jadi hita marsi panganod di bagas garejaon tajaga mahayason ni garejata di luar mahitan non marsi panganon moloso di wabe tuingananna ngabe multimedia udah Nadi Pudi ngaris besude adong gope huida di Pudi namar dala-dala nih meloduk saya Pak Hudul Hamuma unang berong namar dalan nungabe Hudul Mahamu tapahohom ma pinangido matua mangguru lao mabaitang yang paramanganon Tapasonang marohata martang yang mahita. Gok puji-pujian hasanga pemari soba roh namin na pungotu ado pamuale Jehovah marhiti Jesus Kristus. Di pangaramotio mudihami terlumu wima di ulaun nami di tikion nung ngasih pulbe pesta perayaan Natal nani hasuhuton ni amanami nanami lansia opung doli opung boru tung mardala dodohot enggan ajari mahami lau makanguluhos sudi tarlumu wima akapesan kesan nang putihami siap pesta Natalon gabi hamuliau mai diho Tuhan satok mangulu mahai marhiti si panganas sinumon sian asni roham pinatu panasida tupak pasu-pasu mau Tuhan gabi gugun baru dihami molo marningot tanya kadongan nai molo adong nasodau mangni tikio Tuhan leo madala si panganu nang rapar nasida sarihon nasida Tuhan sesa jumulu dosa nami marhiti Jesus Kristus obau kai matang yang nami amin. Si titip masih hopa golang-golak pangarahu na tuksongoni pe na pinatupan ni punguan lansia di Natal sabor nginon say tuhat tama nama masung-masung hita salut na horas marita salut na selamat Natal 25-26 Desember 2025 selamat tahun baru sada Januari 2026 selamat menikmati. Lansia namar tugas na kimang itong pilihan dohot panitia dohot pengurus unang joy tormulak arong gope si hatata Lama hari Natal